Jam 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inan maka syukur wa tui napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala wa tui tong pi kau sihat, hau mai tam kau ti majlis ilmu pak malam ni. Ni yơh je majlis kong phot phot hau berkat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, je majlis kong malaikat lơkau maaf ampun bơrai hơtôm hơtôm dosa drai. Dan syukur drai kơ napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau hidayah mai pak drai tong pi kau, bơrai tai drai tong pi kau ni kơ năm ngă ibadat napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hadiah bơrai tai drai ni kơ gơnam napa majlis ilmu dan ngă amal ibadat napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bơrai drai mai pơdah tai drai, bơrai khăn mai sơmeng berjamaah ti dalam masjid. Kong fadilat nao kơ sem jơ̆ng kong sơmeng tŏ ti sang ni kơ 27 darajah. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hau bersabda lĕ, afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Makna ñu lĕ sơmeng berjamaah ni kơ ñu afdal jeng drai sơmeng tai ni kơ 27 darajah. Inan gai tơlam mơ̆ng drai tơmâo pă mă dua drai malam ni lŏn kau rơmlơ̆k median drai kong hau tơhu drai pĕ tơlao teh kơ mjai mơ̆ng gơ̆ng waktu kong makroh bơrai drai sơmeng anăn. Jơ̆ng ñăm tel mơ waktu kong makroh bơrai drai sơmeng anăn ti sa ñu kơ pil kong hơtai mơ̆ng drai sơmeng fardu subuh blo. Hơtai mơ̆ng drai sơmeng fardu subuh blo. Bĕ tơ gai pơčah nao kơ waktu, či waktu kong makroh bơrai drai sơmeng sunat kơ ôh. Ten ti dua ñu kơ hơtai mơ̆ng gai pơčah blo sing kơ bĕ gai anăn kơ ñu tơkŭ mai sơmŭm tơ hăng 7 kơ iâu lĕ 7 kưm ataupun 7 kơtul, ataupun hơtai mơ̆ng gai pơčah anăn sơmŭm weh kang ñu 10 mơnit. Ƀăn tơ ai sơmeng hau. Ten ti klao ñu kơ ti pil kong gai tŏ ti kơh kŏ drai ni. Jơ̆ng apil gai tŏ kơh kŏ drai ni ti ai sơmeng sunat kơ hau ôh. Sing kơ bĕ tơ gai ñu gơ̆ mă đi săt ƀăn tơ ai sơmeng sunat hau. Ten ti pă ñu kơ pil kong gai ñu tơmâo nao lăm klei. Pil kong gai tơmâo klei nao kơ tơ ai sơmeng sunat kơ hau gai. Nao ti pă, ten ti lơmơ ñu kơ hơtai mơ̆ng gai ñu tơmâo blo. Bĕ tơ gai ñu tơmâo nao, mhiu nao lăm klei tơ ƀăn tơ ai sơmeng sunat hau. Bĕ tơ lĕ waktu kong makroh ti lơmơ waktu ni kơ tơ, bĕ tơ lĕ tơ sabab ñu kơ tơ ai sơmeng hau. Sabab ñu yua kơ tơ tơmâo mă lăm masjid, đơ̆mbai zikir napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun đơ̆mbai i'tikaf tŏ ti dalam masjid. Misalnya kơ tơ tơmâo mai čŏm pil asar blo. Tơ sơmeng asar blo yơh, bơ tơ nao sang nao, tơ bu hơtai ti sang tơ. Săp tơ tơ mơ̆ tơ tai lĕ khăn mă i'tikaf tŏ dalam masjid đơ̆mbai pĕ Quran ataupun zikir napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơ tơ mă čŏm pil kong makroh sơmeng čô lĕ hơtai mơ̆ng asar blo. Tapi pil anăn kơ tơ ai sơmeng hau kơ tơ sabab ñu kơ tơ ai sơmeng tahiyatul masjid hau. Kiơ hŏng hadis mơ̆ng Rasulullah lĕ, kơ bersabda lĕ, "Idza dakhala ahadukumul masjid, falyarka' rak'atain qabla an yajlis." Hadis ni makna ñu lĕ, hơbĭn lai phŏng hơi čơmnăp hơi găng tơbi hơi tơmai mă tơlam masjid ni. Bĕ khăn ni bĕ phŏng hơi ni kơ sơmeng sunat, tơlam phŏng hơi tŏ lĕ tơlam masjid ni. Anăn tơdi sebab ñu. Pasal lĕ, tơdah hŏm tơdah sebab, siap tơdah sơmeng fardu asar blŏ, siap tơdah lĕ, tơdah khăn sơmeng sunat dua rakaat kah, bơnăn kơ hâo. Măk ñu mơ lĕ măk kroh yơh. Tơdah sebab ti dua ñu kơ lĕ tơdah kơ mai, tơdah đih nă, tơdah wao sơmeng, ataupun tơdah tŏ mă tơdah wao sơmeng, tơdah ƀâo čŏm bĕ kông măk kroh sơmeng anăn kơ tơdah ai sơmeng wao hâo. Kiơ Nabi lĕ, dah hadis Nabi lĕ, Nabi lĕ phŏng wao sơmeng, bơ phŏng tơ ƀâo wao bĕ lai, khăn yơh bĕ sơmeng wao tơdah bĕ kông hơi, sơnăng ƀâo wao anăn, tơ ƀâo wao anăn. Tơdah sebab ti klâo ñu kơ tơdah sơmeng qada waktu subuh. Waktu subuh jing waktu, hơbĭn lĕ tơdah sơmeng sunat, tơlam tơdah sơmeng fardu subuh nă kơ ñu sem dơ̆ng dunia, tơdah nă kơ kông tŏ ti tơlam dunia nă kơ. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hrup bersabda lĕ, "Rak'atal fajr khairum minad dunya wa ma fiha." Makna ñu lĕ tơdah sơmeng sunat dua rakaat tơlam tơdah sơmeng fardu subuh nă kơ, pahla ñu sem jang dunia ni, tơdah nă kơ kông tŏ ti tơlam dunia ni nă kơ. Ñu nă măk kroh, waktu kông măk kroh kơ ñu mdel mơ, pơntai tơdah ai sơmeng čŏm bĕ măk kroh tŏng lơmơ waktu hâo, mling kan tơ ñu mdel sebab ñu, yua kơ hŏm jai blŏ mă kơ nai. Ñu nă kơ mă tŭ, mlam ni kơ, jai mơ̆ng gơ̆ng fi salatil musafir. Salat yua kơ musafir. Ñu nă, ugama Islam dia, jing ugama kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn bĕ tơdah tŏng pih kâo, ni kơ sơnăng. Hŏk khăn bĕ tơdah tŏng pih kâo nai ôh. Kơ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hrup firman ti tơlam Quran lĕ, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Makna ñu lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ khăn bĕ phŏng tơdah tŏng pih kâo ni sơnăng. "Wa la yuridu bikumul usra." Allah ti mdel ôh khăn bĕ phŏng tơdah tŏng pih kâo ni, nai siksa kơ ôh. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala, dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ugama Islam dah kơ pơtao tŏng bĕ, tăm mơ̆ rơbit sơmeng găng kông musafir, bit sơmeng găng kông gŏ kơ, kơ hâo kăn čăm ƀĕč lĕ, čă tơdah sơmeng tŏ tơ̆ng nô sơmeng găng kông gŏ ni, tơ̆n hâo kăn jao lĕ, čă tơdah sơmeng waktu zuhur ni, čă tơdah sơmeng pĕ rakaat kơ ôh, sơmrăm găng kông musafir, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, bĕ ugama Islam dah kơ phăt phăt sơnăng. Yua anăn sơmrăm găng kông musafir ni kơ, wa yajuzu lil musafir qasrus salat. Jing sơmrăm găng kông musafir ni kơ yajuz. Harus bĕ găng kông musafir ni kơ sơmeng qasar hâo. Qasar bĕ ni kơ, tơdah sơmeng waktu zuhur, hŏng waktu asar ni kơ, tơdah mơ̆ sơmeng tơdah bĕ waktu kông asar. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ firman ti tơlam Quran lĕ, "Wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas salat." Makna ñu lĕ, "Wa idza darabtum." Wa idza darabtum bĕ ni kơ, makna ñu lĕ, "Wa idza safartum." Hơbĭn lai phŏng hơi tŏng pih kâo, ngă musafir, ti ngŏ ƀâo lâo ni, "Falaisa alaikum junahun an taqsuru minas salat." Ti mdel hâo dosa ataupun hâo tuh pơi kơ ôh, sơmrăm găng phŏng hơi găng anăn kơ sơmeng qasar, sơmeng čơmŏ anăn. Jing hơbĭn lai phŏng tơdah, tơdah musafir ni kơ tơdah ai sơmeng čơmŏ hâo, sơmeng waktu zuhur hŏng asar, tơdah waktu maghrib hŏng waktu isya. Tơdah ñu mdel sarat ñu. Tơdah sarat nă kơ mnơ̆ng kông tơdah ai sơmeng čơmŏ hâo anăn. Jing sarat ñu kơ hâo mdel yua nă, ta nă ni. Pơntai wa yajuzu lil muslim qasrus salat ar-rubaiyah. Bĕ ni kơ sarat ñu kơ sơmeng waktu kông sơmeng pĕ rakaat nă kơ tơdah ai sơmeng dua dua hâo. Waktu kông sơmeng pĕ rakaat nă yua kơ waktu zuhur, waktu asar, dan waktu isya. Yua anăn sarat ñu kơ, sarat ti sa kơ ay yakuna safaruhu fi ghairi ma'siyah. Fi ghairi ma'siyah. Khăn yơh bĕ, đăm nao musafir ni kơ kăn ntŭk nao ngă kơ maksiat ôh. Sarat ti sa ñu. Sarat ti sa ñu kông tơdah ai sơmeng čơmŏ hâo kơ, Trai musafir anăn kơ ti mdra ôh musafir untuk nao ngă maksiat. Yua anăn bơ săn lĕ sŏ găl kai anăn ataupun kmai anăn ñu musafir nao lbi asa. Pơtai ñu musafir anăn kơ nao ƀai nao ngă maksiat. Misalnya kơ ñu khăn nao sƀai suka ƀơ̆ng mơñum makanan kông haram, tŏ ti plai kông tah, ti plai ñu anăn, lĕ ƀai bgai manusia nao ƀuh ôh. Misalnya kơ ñu musafir nao ta nao Ratanakiri dih. Nao ƀai ñu nao ngă ka maksiat ataupun ñu nao ƀơ̆ng makanan, ƀơ̆ng mơñum makanan kông haram anăn, kơ hukum ñu ăt găng kông musafir anăn kơ ăt smiăng jơmoh ôh. Kơ lĕ ñu musafir anăn kơ musafir nao ƀai nao ngă maksiat. Bơni syarat ti sa. Dan syarat ti dua ñu, wa an takuna masafatuhu 16 farsakhan bila iyab. Dan syarat ti dua ñu kơ khăn yơh bgai čơmngai. Čơmngai kông ñu musafir anăn kơ 16 farsakhan anăn kơ 16 farsakh anei, smô hŏng 82 klâo, 82 klâo mtơh, tui mazhab Syafi'i anei. Jơ̆ng hlăm ktab anei kơ ktab Imam Syafi'i, ktab Matan Al-Ghayah wa Taqrib anei kơ ktab fiqh Imam Syafi'i. Jơ̆ng Imam Syafi'i hlăm mazhab gơ̆ anei kơ 82 klâo mtơh. Ƀăn dê ăt smiăng jơmoh ôh. 82 anei kơ bila iyab anei kơ mơnai ñu lĕ mơ̆ng lbi asa anei, lbi asa anei kơ 82 klâo. Hŏk kăn kơ yơh lĕ mơ̆ng 82 klâo anei, nao hŏng mĕ ôh. Hơbĭ lĕ nao hŏng mĕ 82 klâo, ôh smiăng ôh, smiăng jơmoh anăn. Tơl ta ha, ih lĕ one way ñu, ha jơlan nao anăn kơ mơ̆ng lbi kông musafir anăn ta lbi kôl ta kơ ñu khăn nao anăn kơ 82 klâo mtơh. Hŏk khe lĕ mơ̆ng lbi kông ñu nao hŏng ñu mĕ wơ̆t 82 ôh. Khe ta lĕ ha nao. Jơ̆ng ƀă lĕ ha nao anăn, khăn yơh bgai syarat ñu kơ 82. 82 klâo mtơh. Yơh ta ha nao, khăn nao mĕ ôh. Bơ săn lĕ lbi kông dê nao mĕ anăn, misalnya kơ dê nao tŭm Pung Čam. Nao tŭm Pung Čam, pô mĕ ta plai dê wơ̆t anei ñu 82 klâo. Tơ anăn smiăng jơmoh jơ̆ng ôh, kơ lĕ yơh nao mĕ. Tơl ta ha nao anăn pơta lbi anăn, 82 klâo mtơh, ƀăn dê ăt smiăng jơmoh ôh. Anăn syarat ti dua. Lŏ anăn kơ, wa yajuzu lil musafir an yajma'a baina zuhri wal asri fi waqtin ayyihima sya'a. Dan găng pơharus găng kông musafir anăn kơ ñu smiăng jơmoh, ñu mta ku ñu. Waktu zuhur hŏng waktu asar. Waktu zuhur hŏng waktu asar, fi waqtin, bê waktu lai kơ huai, khăn yơh lĕ dê ăt mơ̆ nao smiăng ti asar. Ataupun dê khăn jơmoh zuhur anei wơ̆t ôh. Tơbi ñu mta syarat ñu. Tơbi syarat dê čang gai tai kĕ kơ lĕ waktu dê ñu pơnă gai. Asa kĕ lăn skâo gŭ ôm gai anei lăn kâo pơnă sĕt hŏ. Wa bai wal isya fi waqtin ayyihima sya'a. Jơ̆ng dê smiăng jơmoh anei kơ waktu zuhur. Isya fi waqti ayyihima sya'a. Dan dê smiăng jơmoh anei kơ waktu maghrib hŏng waktu isya. Ti bê lai kơ huai, dê ăt mơ̆ maghrib smiăng tơlao kơ huai. Rơ̆ kơ dê ăt mơ̆ maghrib anei, nao smiăng ti bê waktu isya rơ̆ kơ huai, ih lĕ jơmoh takhir wơ̆t. Tơ anei ñu mta syarat ñu. Syarat kơ mnơ̆ng kông dê mơ̆ waktu zuhur mă smiăng tơlao, dan syarat ñu pơ mnơ̆ng dê mơ̆ waktu zuhur anăn nao smiăng ti bê waktu asar teh, ñu mta syarat ñu. Dan waktu maghrib anei dê ăt mơ̆ nao smiăng kơ huai, waktu isya, mă smiăng ti bê maghrib anei kơ huai. Pơtai ñu mta syarat ñu kơ syarat jơmoh taqdim anei, ñu mta syarat ñu, dan jơmoh takhir anei kơ ñu mta syarat ñu gai. Tơ anăn čang mơ̆ng, ataupun gai tai kĕ lăn akan anei, mơ̆ng gơ̆ng, hơgĕ dan hơgĕ lĕ jơmoh takhir, dan syarat jơmoh taqdim anei ñu pơ mnơ̆ng, dan syarat jơmoh takhir anei ñu pơ mnơ̆ng. Anăn dê čang mơ̆ng tai kĕ ataupun gai tai kĕ. Anăn dê sŏng khai mơ̆ lĕ mâo tuă tê anei kơ dê gơ̆ng găng musafir. Smiăng găng kông musafir. Jơ̆ng smiăng găng musafir kơ dê ăt smiăng jơmoh ôh, dan dê smiăng jơmoh waktu zuhur, asar, isya, pă pă anei, dê mơ̆ smiăng ngă dua dua rakaat wơ̆t. Lŏ nĕ ti smiăng ñu mteo ku ñu. Jơmŏ nĕ kơ waktu zuhur hŏng waktu asar, dan waktu maghrib hŏng waktu isya. Lŏ tơlam pe waktu nĕ, ti ai mơ̆ maghrib mă smiăng tơlao kơ hâu. Mă smiăng čŏm bel mơ̆ waktu isya nĕ, mă smiăng tơbel waktu maghrib nĕ kơ hâu, iâu lĕ jơmŏ taqdim. Dan waktu zuhur asar nĕ, ti ai mơ̆ waktu asar, mă smiăng tơbel waktu zuhur nĕ kơ hâu, iâu lĕ jơmŏ taqdim, jơmŏ taqdim. Dan ti mơ̆ waktu zuhur, ti khăt nĕ smiăng tơbel waktu asar nĕ kơ hâu ai. Bơ nĕ iâu lĕ jơmŏ ta'khir bơ, pơtê ñu mteo saran saran ñu. Pơtê saran ñu, dan iâu kơ kê kơ iâu lĕ jơmŏ ta'khir, dan kê iâu lĕ jơmŏ taqdim năn, ti akan nĕ pơtô mơ̆ riêng ti kê, ti kê. Năn lăn kâo pơčăp tơnĕ hŏng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.